Assalamualaikum dostlar, sizden kendime kanal kuruyoruz. Nurbol men oyun oynuyoruz. Kalaylar. Kaç. Нурбол отып кетти. Так, мы Сильпина, сильпина. Сильпина. Сильпина.
Техникалық ақы. Ой, жүр. Ой. Шығым бәрі. Я жалғыз. Жалғызында айтамын. Я жүр. Бағасын көрдің ғой. Қайтта ойнаймыз. Гонка тандамыш. Повороты. Танк тандамыш. Бір-бірінің атынан баратын. Жылама, қызым. Маған түйсет қаршы. Маған түйсет қар. Айттым. Thank you.
Баспақтай көп. Жақсы. Баспақ. Осындай. Баспаққа шықтым. No. Соқыр мерген не деп? No. Это оно. Show me.